Baithang naikoljak Hangkor Kokchapni adong Hamkrai Rang Rwbamni rang swbaiwi bigra nukhungrokno ri bakkha samwtaino kitingwi. Aboni MDC Bidyut Debbarma swkangwi phaikha o samwtaio, jodi khe Tiprasa amchaini lukurokbo naithok nuthok khlainai ri chum kanwi thang manthung hwnwi. Sangrong salni dipor jorao Khowai bwkhakseni Asarambari Bidhan Sabhani Purbo Behalabari amchaio chukya nukhungrokno ri bakjakha. O salo MDC Bidyut Debbarma baithangni yakbaino Tipra wanjwi amchaini joto beremni bwrwi bukhuk songrokno twi ri bakkha. 200ni slaibo kwbang chukya nukhungni borokno ri yapharwi rwkha. O khatungmani pandano belai khe hamjagwi hambai rwlaikha amchaini bukhuk songrok. আজকে আমরা আশরামবাড়ি মণ্ডলের পূর্ব বেহালাতে আজকে আমার MDC area development fund দিয়ে 210 জনকে আমরা পাসরা বা রিগনাই বিতরণ করেছি। এখানে কোনো কালার, কোনো পার্টি নেই, সবাইকে দিলাম আমরা, বিশেষ করে যারা বিপিএল, অন্ত্যোদয়, অন্নপূর্ণা, গরিব অংশের মানুষদেরকে আমরা দিলাম। এখানে শুধু জনজাতি না, অজনজাতি, জনজাতির মধ্যেই কন্ড, মুন্ডা, উরাং, তাদেরকেও আমরা দিলাম। এই জন্যে আগামী দিনে আমরা বিভিন্ন জায়গাতে আরও দেব, যেখানে প্রত্যন্ত অঞ্চলে যেখানে গরিব বেশি, পূজার আগে আমরা দিতে চেষ্টা করব। ধন্যবাদ।